diolch yn fawr iawn I bawb am ddod. Mae'n wythnos dda iawn. Gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau yr wythnos yn yr Eisteddfod. Dyn ni ma heddiw am 5 o gloch, yr un pryd ar cadeirio, wrth gwrs. Felly, ond mae hwn yn bwysica. Ie. Na, wedys I ddim o hwnna. Felly, siarad am y grŵp chwyldroadol yng Nghymru o'r enw Datblygu. Dyn ni'n lwcus iawn I gael Pat, oedd yn aelod o... Sy'n aelod o Datblygu. Yma heddiw. Wel, mae'r digwyddiad yma wedi dod I fod achos mis a hanner yn ôl, 2 mis yn ôl, mis Mehefin oedd I, blwyddyn ar ôl I Dave farw, geithon ni ddigwyddiad yn Llambed I dathlu bywyd, gwaith datblygu, dathlu bywyd Dave a gwaith datblygu a daeth Pat atyn ni, geithon ni hwyl mawr yn ystod y penwythnos, ond hefyd y reswm pennaf oedd achos bod datblygu wedi ysbrydoli llawer o bobl I ddysgu Cymraeg a dwi'n gwybod mae Robert fan hyn heddiw, Robert Bruce o Llandrindod. Mae Marcus fan hyn, Marcus o Kent. Dim gair Cymraeg am Kent. Caint, o Gaint. Ond dwi'n dod o Wrexham. O ie, dod o Gogledd Cymru'n wreiddiol. O maen nhw wedi dwlu ar cerddoriaeth Cymru a dyn ni eisiau gwybod mwy. Dyn ni eisiau gwybod pam. A dwi eisiau bod rhai o chi yn teimlo'r un peth. Felly gawn ni ddechrau gyda gofyn I Pat cwestiwn bach am tipyn bach o hanes y caneuon a falle can arbennig iddi hi, falle mae hi'n teimlo bod eisiau rhannu hanes can arbennig. Iawn, diolch Nia. Wel I ddechrau, David yn casau'r Eisteddfod. Wel, licen ni dechrau gyda dweud ambwyty pethau fel Can I Gymru sy'n dod mor boblogaidd nawr bod pawb yn gwneud cover versions amdano fe. Ond gan wnaethon ni wneud gyda'n gilydd I just dweud beth yn meddwl am beth oedd David yn meddwl o'r bywyd Cymreig a'r Eisteddfod oedd gwlad ar fy nghefn. Sa'n gwybod os ydyn ni'n mynd I i'r trac, cewch chi clywed siwt oedd David yn meddwl amdano fe. Ymlaen. Oes yna rhywun... felly cerddoriaeth newydd I chi. Felly, ac o'n I eisiau mynd ar ôl y ffaith bod e'n chwyldroadol. Dyw e ddim yn ganol ffordd o gwbl. Felly, pryd dechreuodd datblygu? 1982, so blwyddyn yma ni'n dathlu 40 mlynedd. Mae casgliad yn dod mas I just dathlu bod wedi bod yn 40 mlynedd. So bydd caneuon o'r dechrau lan i'r gorffennol diweddara. Just I ddangos beth yw'r holl
fel hanes y grŵp mewn ffordd. A'r amrywiaeth. Ie, amrywiaeth gwahanol. Achos enw'r band yw datblygu, o'n i wastad yn datblygu pan o'n i'n sgrifennu'r caneuon. So mae gwahanol styles a ffyrdd o canu a brofi. So mae geiriau i gyd yn mynd i ddod mas fel booklet yn Gymraeg, achos mae pawb eisiau gwybod beth yw'r geiriau. Mae hwnna'n bwysig iawn, meddwl i bawb sy'n dysgu Gymraeg, bod nhw'n cael gweld y geiriau gyda'r caneuon hefyd. Ga i ofyn i ti, Rob, y pryd ddysdi ar draws cerddoriaeth datblygu am y tro cyntaf? Wel, nôl yn efallai 2005, o'n i'n gorfod dreifo i Loegr bob dydd, awr ac awr yn ôl. Ac dechreuais i gwrando ar gyda'r Gymraeg mwyn helpu dysgu'r iaith. Ac un o'r grwpiau des i o hyd oedd datblygu. Ac o'n i'n meddwl dyma cerddoriaeth i fi, achos ers y 80au dwi wedi bod yn gwrando ar cerddoriaeth angen ac jyst y gerddoriaeth a'r llais jyst yn clico mewn instant. Felly, o'n i'n lwcus mewn ffordd achos pryd dwi'n meddwl oedd had casgliad datblygu, felly oedd Stevens ar Radio Cymru yn chwarae lot. Ac clywes i 21 yn gyntaf, dwi'n meddwl, a mae hi dal fy hoff gan datblygu, dwi'n meddwl, achos hefyd, fel o'n dweud i'n cael just now, fi wedi bod yn mynd trwy midlife crisis ers fy 20au, felly 21 ydy y gael. Felly, oedd y geiriau'n bwysig i ti? Wel, i fod yn hollol onest, fi ddim yn aml yn gwrando ar geiriau i ganeuon. Felly, y gerddoriaeth oedd y gyntaf, ond ti'n dechrau pico mas geiriau a ti'n dechrau meddwl, wel, mae hynny'n meddwl. A hefyd, ti'n dechrau pico lan bach o tafodiaeth, bach o iaith Ceredigion, ac a mae hynny yn really codi diddordeb meddwl. A ni'n gwybod pa mor bwysig oedd Ceredigion i Dave. Achos yn ystod y penwythnos, ges i agoriad llygad achos gaethon ni weld ffilm ar y nos Wener. Oedd hwnna'n ddiddorol iawn. Beth oedd enw'r ffilm? Y ffilm oedd na fideo naw? Ie. ABC datblygu yw enw'r ffilm. Ydy e'n gyhoeddus? Wel, mae ar-lein, os ydych chi'n edrych lan. Fi'n credu bod ar YouTube. Reit, dewn ni at Marcus nesaf. Helo. Beth oedd wedi tynnu ti at datblygu? Wel, dechreuais i dysgu Cymraeg tair blynedd yn ôl, rhywbeth fel yna. O'n i'n just trio ffeindio caneuon Cymraeg. Ffeindiais i rhywbeth ar YouTube, Distant Dreamer 93. Mae'n weithio yn y channel really dda, achos mae llawer o geiriau ar y fideos o stuff fel yna. Ffeindiais i y teimlad, wrth gwrs. O'n i just eisiau clywed mwy. Fel mae Rob yn dweud, mae'n just clicked efo fi, a o'n i eisiau ffeindio mwy caneuon. O'n i'n just digged back deeper, dwi wedi ffeindio mwy, a mae'n lot o stuff Spotify a stuff fel yna. A wedyn, pan ti'n ffeindio ffrindiau yn y dosbarth neu rhywbeth fel yna, ti'n dechrau siarad am datblygu, a mae gen i lot o dwsgwyr eraill sy'n licio datblygu. A mae'n y grŵp ar Facebook o enw Datblygu Your Welsh. Yn Saesneg, Datblygu Your Welsh. And mae'n 250 yn y grŵp, a mae'n just siarad am stuff fel datblygu, a mae'n pattern
adeilad Ie, hefyd. So mae'n rhaid i rhywun cael ei trin. Ie, cadw'r lygaidd a popeth. Fel arfer, dwi trefnu penwythnosau yn yr ardal yma i dysgwyr i dod i aros efo fi a treulio amser jyst siarad Cymraeg a ddefnyddio ei Cymraeg a penderfynais i gwneud un i datblygu a roedd yn bonkers. Ond fel arfer, mae penwythnosau yn eitha calm a mae bobl yn hapus i just clirio lan. Ond efo crew o datblygu fans roedd yn llanast ym mhob man. O'n i'n gwneud y washing up. Angel. Angel fi. Mae Janine yn perffaith achos mae hi wedi helpu fi. Mae'n y grŵp o rebels i'w datblygu fans. Dim i gyd. A wrth sôn am datblygu in Welsh neu o Welsh? In Welsh yw e? Datblygu your Welsh. Your Welsh. Reit, felly Gisela sydd wedi dechrau'r grŵp, mae Gisela yn byw yn yr Eidal. Felly yn anffodus, mae wedi bod i Gymru dwywaith blwyddyn yma, oedd hi ddim gallu fforddio ddod tro yma, ond mae hi wedi bod yn help mawr yn y cefndir. Ac mae hi eisiau sôn hefyd bod hi'n bwriadu dechrau grŵp sgwrsio am datblygu ar Zoom. Felly bydd yna grŵp sgwrsio yn dechrau cyn bo hir. Felly edrychwch mas am datblygu o Welsh ar Facebook a gewch chi fwy o wybodaeth. Gawn ni ddod nôl at y geiriau, Marcus, achos dwi'n gwybod bod Gisela, nes i ddweud wrth y cyfryngau bod Gisela'n gwybod y geiriau i gyd, i bob un can o datblygu. Ond dwi'n gwybod bod y geiriau wedi bod yn bwysig i Gisela wrth iddi ddysgu Cymraeg. Felly, beth wyt ti'n teimlo? Oedd y geiriau wedi helpu ti? Ie, mae'n rhyddid. Os o'n i siarad efo ni'r cwbl o wythnos yn ôl, gwedodd ni, ble nes ti ffeindio y geir, Marcus? Rhywbeth, dwi ddim yn siŵr beth ydy'r gair, rhywbeth cymryd na, a o'n i deidio datblygu. Dwi'n meddwl mae'n bwysig i gael rhywbeth i canolpwyntio, just i helpu ti dysgu yr iaith. Ti'n just dysgu geiriau ar y ffordd i Cymru, a dwi'n absolutely dylu chwarae datblygu pan dwi'n gyrru trwy Cymru. Un o'r bobl dath ar y penwythnos yma, George, oedd yn gweud bod e'n redeg a pob tro mae'n mynd mas, mae'n mynd gyda datblygu yn headphones. A oedd yn just yn cael Spotify yn gweithio fe, bod e wedi gwrando ar mwy o caneuon datblygu na unrhyw person yn y byd. Oh, wow. So mae pobl yn mynd yn eitha obsessed yn credu. Achos mae eisiau mynd i ddysgu, os ydych chi yn dysgu Cymraeg, mae mwy a mwy trwy'r amser. Faint ydych chi wedi gwneud tramor? Achos mae Gisela yn byw yn yr Eidal. Dim byd. Na, dim byd tramor. Wel, so mae beth wedi bod tramor, ond mae bobl gallu clywed ni, ble bynnag yn y byd maen nhw. Sorry, ddim moyn cymryd drosodd. Ar y pryd, oedd yna lot o bandiau Cymraeg yn mynd i'r Almaen ac Czech Republic ac yn blaen. Pam dim datblygu? O'n i ddim yn licio gwneud gigs byw o beth. Os ydych chi erioed wedi gweld datblygu yn byw, mae wastad mach yn... Wel, wastad rhywbeth yn digwydd. Sy'n ddim cweit... Ie, o'n i mach yn ansiarus yn credu. Oedd Pat wastad yn neud siŵr bod y drws cefn ar agor, rhagor, bydde hi'n gorfod dianc yn gyflym mas drwy'r drws cefn. A mae hwnna'n wir. Ond mae hwnna'n gwestiwn da, pam bod datblygu. Oedd David yn gweud ar llwyfan i just i cynhyrfu bobl, ddim provoclyd. Unwaith, o'n i ar y llwyfan, a y blwc ar y PA ddim wedi troi y monitors yn digon uchel iddo fe, ddim wedi clywed i'r llais. A fe redeg draw i trial crogi fe. A nath y bouncers chico fe mas. Twli fe mas. O'n i rawr ar y llwyfan yn aros i'r prif lleisydd diwrnod. Ond oedd rhaid i just stop o'r gig. Pethau fel yna'n digwydd.
Oedd, ddiddorol iawn. Os na, wel, ni di dweud mai hanner awr yr sesiwn, oes na gwestiynau yn dod o'r gynulleidfa? Dim cwestiwn, ond dwi'n nabod Gisela. Ac anfonais i clean, oherwydd mae clean poster mawr a bwys llwyfan, pre-llwyfan Eisteddfod. Ac oedd hyn chwethyn tu hwnt oherwydd oedd yn casau. Wel, mae gen i stori am y llun achos dwedodd Pat, dwi eisiau llun efo'r llun mawr. So, aethon ni i'r llun, roedd y bach yn just eised wrth y llun a dwedes i, wyt ti'n hapus just i symud achos da ni eisiau gwneud llun. A dwedes i, wyt ti'n licio datblygu? A mae o'n dweud, mae o'n legend, mae Dave yn legend. A dwedes i, wyt ti'n nabod Pat? A mae o'n just like, boom. Mae o'n like, mae peg yn agor. A dwedes i, ti eisiau dy llun efo Pat? Roedd yn Pat yn eitha swil a o'n i'n dweud, come on Pat. Roedd yn more hapus. Oedd yn just dweud, like, mae fy friend yn mynd i bod yn cenfigenus mawr. Oedd yn lovely, really nice. Diolch am y cwestiwn. Cwestiwn arall? Ydy hi'n bosib i ffeindio y geiriau ar-lein nawr? Wel, mae yna booklet oedd gyda y 3 LP pan dydyn nhw mas ar CD gyda'n gilydd. So mae gyd o'r geiriau ar y gyfer yna. Ond gyda'r casgliad sy'n dod mas blwyddyn yma, bydd gyd o'r geiriau, pob gam ar gael ar hwnna. Just in Saesneg na Cymraeg a Saesneg? Dim ond yn Gymraeg. Of course. Just gofyn. Beth mae bobl wedi ofyn amdano. Wel, Rhaid prynu stuff mwyn parchu'r artistiaid. yn wir. Lle pawb yn edrych mlaen. Pryd fydd e allan, ti'n meddwl? Blwyddyn yma, achos mae e'n 40 mlynedd ers i'r grŵp dechrau. A Marcus, pa un yw'r hoff gam di? Wel, o'n i'n mynd i dweud redig yr un dwi'n really licio y stori tu ôl, achos maen nhw'n cyparu cariad ceffylau ras. Dwi'n just really mwynhau. Sorry, ugen i, sorry. So dwi'n really licio. Ond, o'n i'n gwrando ar lot o datblygu, ond nes i ddim clywed cyn symud i ddim. O'n i'n gwylio y raglen Caerdydd, a clywes i symud i ddim. A o'n i'n just blown away ar cyn symud i ddim. A nes i ddim sylweddoli oedd datblygu, o'n i'n meddwl, waw. Nethon ni wario hwnna yn yr angladd. Wyt ti eisiau chwarae hwnna nawr? Dwi'n bod fi'n dweud rhywbeth am chi'n gwybod, chi'n cael yr opera i sebod mas i chwarae caneuon canol y ffordd, pobl cwm rownd y rwm, o rhywbeth yn y cefndir. Ond beth datblygu? So pan o'n i'n ifanc, o'n i'n fan mawr o stuff fel New Order, Echo and the Bunnymen, Lloyd College Motion, stuff fel that. I mi, mae'n just swnio fel yr un fath o cerddoriaeth. Nath David dod o Faint Clochog? Aberteifi. Aberteifi ei hunan, ie? Ie. Saith gwelfryn y chws. Nethon ni fel siwrne bach i weld ble oedd y llefydd oedd David wedi bod yn byw, ble oedd yr ysgol,
ble oedd yn rib. Bar oedd yn mynd i'r betting shop. Ti'n cofio'r Ie, stori ie. o'r betting shop? Ie, eithon ni mewn Ie. dod i A- bet ar ceffil. So- Wnaethon ni ennill. Ie. Diolch Dave. Wel, diolch Dave. Ti eisiau dweud sori? Achos ges i ddim mynd mewn i'r siop eto. Wel, ie, dwi'n hapus i dweud y O, stori. achos oedd plenti bach gyda fi. Roedd 10 ohonyn ni yn y grŵp just mynd i'r betting shop, half betting shop Dave. A roedd un ceffyl o enw rhywbeth fel... Mae jockey yn enw David, a trainer enw Pat, a mae pawb yn just wow. Ond roedd yn just like 2 to 1 neu rhywbeth, ond mae pawb yn just deud, well, oh, £2 here to buy, o'n i'n like 20 pint, o'n i'n like, you know, yeah, 20 pint. Mae dan, 20 pint, well, 50, so mae'n ennill 6 to 4 dwi'n meddwl. Ie. Ond roedd 10 person yn y betting shop just roi arian ar yr un ceffyl. Ie. A mae, oeddwn ni'n gwylio'r ras ar y teledu, o'n i'n just wow. Roedd yn really rhyfedd, stuff fel that, just rhyfedd, you know. Rhaid i ni ddiolch i Malcolm Gwyn, achos i tipe oedd e. Ie. Ie. A diolch i Malcolm Gwyn hefyd sydd wedi wneud y darlun na. Ie, felly artist talentog iawn. Ac wrth gwrs, oedd e hefyd yn canu yn debyg iawn i EISTEDDFOD. Ie, wel, y caset cynta cael ei recordio yn studio Malcolm Gwyn. Ie, wir. A trefnon i'r digwyddiad yn Llambed, a dyna pryd nes di Pat fynd i weld, dweud y stori, nes di fynd i weld Dave yn canu, ie? Ges di wahoddiad gyda Dave? Ie, pan nath e roi gwahoddiad i fi ddod i wario bas gyda nhw, y gig cynta oedd yn Llambed, so hwnna'n neis i ddechrau hwnna. Ie. Unrhyw gwestiwn arall? Wel, yr un peth, really, ond gai i just ofyn i pawb arall sut nes di cwrdd â Dave am y tro cynta? Wel, fel oedd Rob yn gweud, unwaith dwi'n clywed llais David. Reit, oce. Does dim edrych nôl, nath e newid Ie. ar fi. A oedd rhaid i fi fynd o mas. Oedd e just beth o'n i eisiau. O'n i'n edrych am rhywbeth o'n i eisiau licio yn Gymraeg. A hwn oedd e. Faint- So, ie. nes i weld grŵp yn ware. A o'n i wedi prynu'r casset o pethau. A just gweud, o, ble allai cael mwy, trwy nesaf hynny casset. A wedi dweud, just edrych at y cyfeiriad. So nes i dechrau sgrifennu. A o'n i fel dod mewn ffrindiau a wario gyda'n gilydd a dod yn gariadon. Gwestiwn arall? Gai oed, diolch. Chymod, mae datblygu wrth gwrs ar gof chadw drwy casets a drwy CDs a bob beth, ond wrth gwrs mae yna archif llawer mwy na hynny, yr archif y cyneuon, yr archif papur. Oes na fwriad yw hwnna fod yn rhan o'r archif cenedlaethol, Screen Assigned, dydwch yn y Llyfrgell Cenedlaethol yn y pen draw, fel bod hwnna yn cael ei ddiogelu ar gyfer y dyfodol oherwydd. Chi'n gwybod, mae yna gyfle i wneud lot o waith ymchwil yn does yn syliedig ar y gwaith arloesol mae datblygu wedi wneud i gyfeiriaeth Cymraeg. Boxes a boxes o stwff gyda fi. Gai i wneud PhD yn datblygu? Os gwelwch chi dda? Please, please, oh, please. Wow. Diolch. Wow. Ie, edrych trwy'n o. Ie, penderfynu pwy rai sy'n mynd i'r llyfrgell. Mae boxes o cassettes. Ie, Wow. mae rhaid yn wneud beth gyda nhw. Mae nhw wedi gofyn, ie. Edrych am neges Gisela nawr, a mae gyda hi hefyd, mae hi wedi cynnyrchu fideo o'r enw This Film, wel, cynnyrchu ffilm, This Film Should Not Exist. Ie, y grŵp The Country Teasers mae hwnna. Ie. Ond Mae siarad am datblygu, ie, dwi'n nath i meddwl. gofyn i Country Teasers pwy oedd yn sbydoli nhw, O, a reit. wedon nhw datblygu, a na pam dath i cwrdd â ni wedyn. Ie. Dyw hi ddim wedi edrych nôl ers hynny gwaith. Nadi. A mae'n gweud bod hi'n meddwl dechrau sesiwn Zoom a sgwrsio, mae'n meddwl gael e fe nid yr un hen os o'n lawen.
Dyna thema mae hi eisiau rhoi y sesiwn Brill. sgwrsio. Brilliant. Hyd yr hyn. Hyd yr un yn os ydy. Ie. Unrhyw gwestiwn arall? Oedd y gynulleidfa? Oes yna rhywbeth? Oedd y matres yn gofyn I fi yn bwyty cefndir I rai o'r canaion ffordd deithon nhw I bodoli. Just mas o sgwrs gyda David, oedd e'n pigo lan rhywbeth o'n i'n ymdiddori mewn fel nofel o'r hofel o'n i'n siarad o. Roedd ni'n siarad o'n. Achos pan dwi'n gyrru I Aberhonddu, dwi'n wastad meddwl am mynd i'r bottle bank yn Aberhonddu. Beth sydd gyda ti ddweud am hwnna? Ar unwaith oedd Bruce T gyda lyrics I nofel mewn nofel. Achos, well, fi'n actually gwybod Am y lle. Ond oedd Pat yn deud y stori am y lyrics. Oedd Morris Thousand Traveller gyda fi ar y pryd, a oedd ddim yn mynd mwy na 35 milltir yr awr. A o'n i'n diddori gweith o David, oedd y llinell tu ôl I fi yn mynd yn hirach a hirach. A pan o'n i wastad yn gwrando ar Radio 3 gyda'r dolen a cnocio o pren a pethau fel yna. So oedd e'n dod â gyd o'r pethau ni'n siarad amdano, roedd fe mewn gan. Pethau fel yna jyst yn digwydd. Caneuon yn jyst yn dod trwy sgwrsio am bethau. Ie. Wel, meddwl am y penwythnos yn Llambed, oedd Hap a Damwen yn chwarae yn o'r nos ar ôl meddwl oedd Aled yn mynd I siarad fan hyn heddiw. Oedd e bod ar y panel, felly flwyddyn nesaf, gobeithio cael yr un fath o benwythnos eto yn Llambed. Beth ydych chi'n meddwl am y syniad? Dwi'n just aros yn Patty cytuno. Oedd ti gyda ti yn Llambed, bydd e'n mynna'n Dwi ddim yn licio siarad am fy ti yn Llambed. Felly fydd fel cwlt yn byddwn ni, byddwn ni'n dechrau cwlt fel y prisoner yn byddwn. Y noson nawr, a oedd bobl o'r dref yn edrych mewn I weld beth yw hwn, beth sy'n digwydd mewn hyn. Oedd rai bobl ifanc yn cerdded mas a allai cael yn arian nôl ysgwelwch yn dda. Gai ddweud un stori I orffen, oedd Pat yn gwneud set DJ ar y noson. A wedyn ges I neges gyda y trefnwyr achos wnaethon ni gynnal y noson yn Neuadd Victoria ac mae'n yngofal criw di-Gymraeg. Maen nhw'n chwilio mwy o gerddoriaeth Cymraeg I chwarae a gofynnon nhw I fi, wyt ti'n meddwl fydde Pat a diddordeb wneud set DJ ar noson o Welsh Whisperer? Diolch. Ac yn yma, wel, dwi ddim yn siŵr os mae'r gerddoriaeth yn mynd I fod yn debyg iawn. Na, fi'n gwneud fel DJ o'i fel feminist, noswaithiau feminist yn Gymraeg. Na beth yw Rob, wyt ti eisiau dweud rhywbeth arall? Y cyfle? Beth fi'n mwyn deud ydy, pan ti'n dysgu, mae'n rili hawdd meddwl bod y byd Gymraeg yn byd romantis, yn byd gyda bobl gay, gyda bobl perffaith, sydd gyda cyfrinach, pethau fel yna. A peth pwysig I fi am gerddoriaeth datblygu dydy pethau fel yna jyst ddim yn gywir o gwbl. Mae bobl Cymraeg jyst small rubbish a bobl arall. Dyna really bwysig I fi. Don't really rhywbeth fel yna. Chwalu'r myth. Dim byd gwell. Felly, ar y gair na, hoffet ti ddweud rhywbeth cyn gorffen? Wel, jyst
Mae'n mor ddiolchgar fod bobl yn dysgu Cymraeg wrth gwrando'r geiriau. Fydd David yn falch iawn o hwnna. A diolch yn fawr iawn i chi am ddod. Ie, diolch i chi hefyd. Diolch.